Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniulluni unammisaqattaarnerit naggaserlugit ullumikkut malinnaaffigilingaarput. Tassaavoq aappaluttunikuuani unamminermi aallartilersumi kiateqarlutik unammilersut. Kalaallit unammissavaat, ippassaq unammisatik USA. Tassa una bronzennanniunneruvoq, finalemi unammisussanngorput Cuba aamma Mexico. Taavalu maani anguniunnermiit toqqaannartumik anguttut ataasiinnaasussaapput. Ilimanarluinnarpoq. Cuba tassani anguttuumaartoq. Taava USA-p inuiattut erinarsuutaa appinneqareeriarpat inuiattut erinarsuupput, aamma appinneqartussaassaaq. Oficial match, David Portillo de Estados Unidos. Solicitamos amablemente a todos los presentes ponerse de pie, descubrirse la cabeza para entonar respetuosamente el himno de Estados Unidos. Amerikamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat nunarput utoqqarsuanngoravit appinneqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuupput appinneqareermat, atorneqareermat unammisussat imminnut ilasseqatigeereeriarpata taava tassa bronzennanniunneq aallartissinnaanngussaaq. Normu femminngorniunneq naammasseqqammivoq. Tassani unammipput Canada aamma Puerto Rico. Ippassaq Puerto Rico Canadamut ajugaaqqarnikuuvoq 27-26-mik. Ullumikkut Canadamiut akiniaapput 29-aarlutik. Puerto Rico 23-aarluni ajorsartoq. Taamaasilluni ukioq manna NORCA, tassa Amerikap nunavittaaq avannarlermi Caribiamilu assammik arsartartut anguniunneranni Puerto Rico normu seksinngorpoq, Canada normu femminngorluni. Una unammineq naammassippat paasiumaarparput kikkut normu firatut tretullu inissikkumaarnersut. Ippassaq kalaallit USA-mut unammipput, tassani USA ajugaavoq 32-aarluni, kalaallit 30-aartut. Tassani unamminermi USA apersartuini immikkut maluginiagassaavoq Amar Ahmetovic normu 14-imik kiatilik aamma isersimaqqaarniarpasippoq. Taanna sakkortuvoq timimigullu nukittorpasilluni. Imatut annerusumik sassarterfigineqanngikkaangami ippassaq isertitsillattaavoq, taamaattumik ullumikkut eqqumaffigeqqissaagassat taanna ilagivaat. Suu. Ippassaq aqutsisorigamikku saassussinermi målinngikkaluarluniluunniit ilani aamma ulorianartittaqattaarami taanna immikkulaaq eqqumaffigisassarivaa kalaallit assersuisut. Ippassaq pissanganarsinnaatsialeraluarpoq. Ilaanni pissanganaqaaq naggataa tikillugu. Soorunami ullumi Minik Dahlhøj oqaluutilaarnikuuara soorunami pakatseqqapput arsartut. Aatsaanngooq soorlu katakkiartuaamigaa taanna unamminermullu nutaamut piareersarneq aallartilluni. Kisianni qiimarpasipput, aamma una tagiartuisartuat taassuma piumaffiginikuuaatigut arlariulluta uku holdeqataanikuusut, videonnguamik nassiussilaarsinnaanersugut inuulluaqqussut unammilluarnissaannik kissaallugit. Taanna aamma nuannertorujussuuvoq. Ullumikkut unammineq nutaaq nuannissaqaaq soorunami naammassilluarlugu. Miki Heilmann isertitseriaraluarpoq. Ippassaq USA målimiittoq Grayson White annaassaqattaatingaatsiarpoq. Suu. Ullumikkut qanoq isertitseriarfigissallugu aqqummik nassaarluarniassasoq kalaallit. Periarfissat ajunngitsut naammattut ajugaassutigissallugu naammattut kalaallit ippassaq pilerseqattaarnikuuaat taanna apuunniarnera amigaataasaqattaalaaginnarluni. Suersaq isersimaqqaarpoq aamma aallartilluarpoq, una frikastinguukkaluartoq taamaattoq iserteriagaq siulleq. Taamaasilluni assereeramiuk aamma immiup tatigissusaanut soorunami pitsaasumik sunniutissaa ippassaq isersimalluaqigami. Assut. Kalaallit torrak aamma eqqaalaareersinnaavarput pilersaarutigut ajunngitsumik ingerlappata, Minik Dahlhøj aammalu nutaaq arsartoq oqaloqatigilaartussaavagut muminnerini. Suu. Allamik pisoqanngippat. USA kukkuluttormat kalaallit tungujooraannertik ingerlateqqissinnaanngorpaat. Suu tassa atortorissaarutitigut aaqqiissutissaq pitsaanerpaarsuunngikkaluartoq kisianni. Suu. Muminnermi oqaloqateqalaarnissamut toqqaannartumik oqaloqateqalaarnissamut pilersaaruteqarpugut. Kisianni tassa taanna sivikitsunnguusariaqassaaq muminnermi kalaallit oqaloqatigiikkiartornissaat eqqarsaatigalugu. Minik Dahlhøj. Ja, isertitsivoq. Torrassuaq. Ippassaq aamma aallartilluartorujussuuvoq. Minik oqaloqatiginerani ippassaq anillattaagami aamma iseqqittarluni, qallunaatut taallugu fibersprængning. Aap. Nujaartooqqanerit. Aap. Naamini pigisimagamiuk aammalu allanik anniaateqarluni. Kisiannigooq arsartut sinneri imatut immikkut annertuumik anniaateqartoqanngilaq, soorunami immaqa unammersuarnermi anniaateqartoqalaartuaannarpoq. Suu. Kisianni annertunerusuminngooq anniaateqartoqanngilaq. Niaqua saneqquteerannguarlugu. Suu. USA isertitsivoq. Benjamin Edwards isertitsisoralugu. Pissanganarpoq aamma uani unamminermi takussallugu dommerit killiutitaat qanoq ittuujumaarnersoq ippassaq. USA-mut unammineranni pisariaqarsorinanngitsunik Minutsini marlunni anisitsinerit. Soo. Takullattaagatsigit, sakassinerit sakkortunngitsut. Maliteqartinneqarnerat sakkortuginartarluni. Miki Heilmann, Minik Dahl Høegh. Akutaana Kreutzmann. Artip Balle, isertitsivoq. Aamma USA ulapippallaartoormat. Arsamik tunioraannerat sivikitsuinnaasoq kalaallit kipitippaat. USA taamatut ingerlaannarniassasut unamminerlugujullutik killormuuanillu kalaallit. Aamma nuannissagami ujamminik angerlaassineq. Soo, unammersuarneq naammassilluarlugu. Minik Dahl Høegh. Akutaani Kreutzmann. Titarnerup killinganiippoq. Miki. Målimiittuusup taanna. Aamma angigami imatut. Arsaq inissilluarujussuanngikkaanni isertitsiffiuminaappasippoq. USA målimiittua Grayson White. Pissanganassaaq nummer 14-imik kiatilik ippassartuulli arsarluartigissanersoq aamma. Imaluunniit pisariaqanngivissumik. Au. Arsap tiguniarnerani tunuaniinnut sukkamiuk taanna minutsini marlunni anisitaassutaavoq. Soo. Timaatigut attornagu arsaq tigupallaannarlugu. Taanna allaanerusumik dommerit tungaanniit nalilerneqarsinnaavoq. Aamma illuatungaani Minik taamaattuffeeriusak tigumminiinnartikkaluarpoq, siggareeraluartoq, dommeri sunngilaq, illuatungaanili minutsini marlunni anisippaa. Ippassaq takullattaasagut taakku assortornarsinnaasut. Suu. Soorunami kalaallit isaanni aamma ilai illersuigatta. Illersuigatta. Kisianni taamatut misiginartupilussuugami ippassaq. Akutaani Kreutzmann. Milan Olsen. Isertilluni torrak. Torrak. Arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik kalaallit isertitsipput. Una. Tassa ajorisassaanngilaq. Soo. Straffiusariaqassaaq. Appakaatilereersoq tigummimmat qujanartumik. Ajassinerunani orlutinnagu pimmat. Soo. Suersaq Pom Nathanielsen. Straffimik annaassillattaareerpoq. Unali iserpoq. Oliver Edwards. Strafferluni isertitsimmat. Tassa minutsini marlunni anisitaaqqasoqarami kalaallit. Massakkut målimiittut anisikkallarlugu Malik Andersen isertinneqarpoq. USA sassasippoq assersuiniarnermini 3 metertarfik qaangerlugu. Naaperiaasaqattaarpoq Malik Andersen. Isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Ajunngivissumik appakaakkaluarpoq. Periarfissaq ajunngivikkaluarpoq. Kisianni målmandigissaarput taanna ajoraluartumik nassuerutigisariaqarparput. Aamma USA isertitsivoq. Benjamin Edwards isertitsisaralugu. Taamaasillutik naligiikkallalerput. Minik Dahl Høegh minutsini marlunni anisitaaqqanera qaangiuppoq. Kammassuaak naak qanoq eqqoriaakannersinnaavugut. Nalunartorujussuuvoq ippassaq. Ilimasuutigut ajunnginnerusumiikkaluaramik unamminerup naammassinera sanilliullugu. Akutaana Kreutzmann isertitsivoq. Torrak. Taamaasillutik kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerput. Ja, Suersaq. Torrassuaq. Illuanut aallalereerluni. Suu. Ajornakusoortorujussuuvoq. Målmandiusartuni illuanut aallareerluni. Taama sukkatigisumik asseeriarneq. Assut nuna tamalaanut unammeqataaqqaataa. Uani akiorneqarnera killeqalaarami kisianni takutitsilluaqattaaqaaq Suersaq. Pum Nathanielsen. Ilaana suu. Tulluusimaartariaqarpoq angerlaruni. Ilaana. Suli sungiusarnermi aallutiinnarnissaanut qiimmassaaterujussuarmik uani tunineqartutut misigisimaniassasoq. Ilimanarpoq aamma tamanna. Aamma inuusuttunik tusarnaartoqaruni periarfissaqarpusi ukiut arlaqanngitsut iluanni, massakkut utoqqaliartorput ilai ataasiakkaat ukiut arlaqarunnaarput immaqa tulliani anguniuttoqalerpat ilaanngitsoorsinnaasortaqarput. Suu. Taamaattumik inuusuttut tusarnaarpata neriooqaanga aallussilluarumaartut aammalu timikkut nukkassarneq aallulluarlugu sungiusariartuaannarluni. Angusaqartoqarsinnaavoq upperigaanni. Oj. Ussa. Aamma tukertuuallakkunaramiuk. Imminnut aporamik. Suu. Ussa isertitsivoq. Uku isertitat allassimaffiani naluara eqqoqqissaarnersoq. Kisianni tunniussinerliuallattarneri taakku USA-p pillapallattarpai. Suu. Aari taakannaa Steen Kleist Møller, nummer 11. Ippassaq takussallugu neriutiginikuusaraluaqisarput. Assut. Iserpoq. Aana. Ai, arsartigulluanngitsoorunaramiuk. Suu. Kisianni ajunngitsumik aasiit iliuuseqarniarpasilluni aallartikkaluarpoq. Aamma nutaatununa ingammik silataaniittarluni nutaatut måleriarnissaq nunalaartorujussuuvoq akisussaaffik tigorusunnarpiarani Steni ajunngivissumik unamminerit siuliini qunuginagu kukkunissaq misiliisarpoq. USA isertitseqqippoq. Soorlu. Aportaangajaavi. Suu. Akutaane Kreutzmann. Akutaane qaniartorpoq. Kinamita isertinneqassava, immaqa Malik Andersen. Angutimmarik. Kreutzmann maannakkut iserpoq. Aamma Angutimmarik ulluni siuliini ajunngivissumik takutitsisaqattaarpoq. Suu, saassussinermi ajunngivissumik appakaattaqattaarpoq. Uu, pulagaluarpoq. Isertitseriarneq USA-p assersuisuisa asserpaat. Una Steen Kleist. Isertillugu. Aammalumi isertillugu. Torrassuaq Steen Kleist Møller. Målit nikiassutaasut taamaasillutik marluinnaalerput. Paamiut asasara. Tassa Steni GSS-imi inuusuttuaqqani sungiusaasuullunga takkuttalerlaajusoq, sungiusaasuuvunga taamani. Malunnarami taamanili tusarnaarsinnaassuseqarnera. Milan Olsen. Isertitsivoq. Aamma isertillugu. Tassa USA-p assersuisui piariiaannginnamik isertitsereernermi kingorna. Suu, Steen Kleist. Qanoq innersuussutaasunut naalaarusussuseqarluni. Suu. Pilluni. Imatut inuusuttoqartarpoq aamma tusarnaarpallaanngitsunik immaqa nuannarinerullugu aggertartoq. Kisianni Steni aallartikkamili malunnareernikuuvoq, qanoq innersuunneqartut taakku iliuuserisassat malinniarsarisarai. Isak Olsen maannakkut isersimavoq. Målimiittuut imminnut tapertariilluartaramik. Suu. Kingullertigut suersarput Nathanielsen assigiinngittareersoq. Isak Olsen. Pisariaqartilluinnarparput ullumikkut aamma pingaarutilinnik assigisarumaartoq. Angutimmarik Kreutzmann Steenimut. Kalaallit suli tunioraannertik ingerlatiinnarsinnaavaat. Team timeout. Taava qanoq pisoqassava? USA-p sungiusaasua takanna nalornerpasittupiloorujussuuvoq. Kisianni siggarami sioqqullugu målerianngitsoq suli. Aap. Qujanartumik. Suu. Isinngitsooruttortoq. Ajunngivissumik aasiit appakaakkaluarpoq. Kuutak aamma assersuinermi takorusunnaqaaq. Aap. Ippassaq amigaatiginarpoq. Imatut tusagaqanngilanga arlaannik anniaateqarnersoq kisianni ippassaq isinngiippoq. Tassa aamma takanna maluginiagassaavoq tassa Mexico nuna kiattuummat. Pukusuisigut nillusarpaat takanna tagiartuassuata Piattuusip. Kalaallit tunioraannertik maanna nangissinnaanngorpaat. Nuannertoq. Takanna Kuutak K. Olsen isersimaqataavoq titarnerup killingani. Torrak. Milaanni aallartilluartorujussuuvoq iserteriagaa siulliit marluk iserput. Stine. Straffet ikiuneqartussamik iliuuseqarpoq. Iserluarpoq aasiit assorujussuaq. Taavalu Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartuussalluni. Qaa Minik isertillugulu. Minik Dahl Høegh uani unamminermi isertitaasa aappaat. Mål nikingassutaasoq ataasiinnaavoq, minutsit 15-ingajaat ingerlareersut. Aajuna nummer 14 ippassaq nuanniilliortitsisoq. Suu. Kisianni suli malunniuteqarpianngilaq. Suu. Uani Isak Olsen appakaalluaraluartumik assiilluarpoq kisianni aamma sioqqullugu kukkusoqarsimammat salutaani aallartippaa. Ja, Minik Dahl Høegh. Isertitsivoq. Tassalu unammisut maanna naligiikkallalerlutik. Aakakku erfalasuarisartut illersuiartortut. Aqqussua. Suu. Tapersersuineq angisooq. Ilaana. Nuannequsaasartorujussuupput taamatut najuukkiartortut. Aamma Stavangerimi misigivarput taanna kalaalerparpassuit najuuttut VM-ertoqarnerani. Arsartunut qiimanaqutaarsuarput taamaattut. 14 eqqummaariffigineqarpoq. Amitovic ippassaq målerpassuarnik isaatitsisoq. Tassa assorsuarsimanermi oqimaarsarniassasut ullumikkut. Suu. Ippassaq nukippassuarnik atuerpasikkami. Sukkagisassaanngikkaluarpoq taanna. Ja, torrak. Isak, torrassuaq. Siuarnissatsinnut periarfissaqalerpugut. Team timeout. Pitsaasumik sunniuteqarpoq uani. Suu, ilaana. Kalaallit kinguaqqallutik målinik marlunniunnguatsiarpoq. Team timeouteramik. Stine. Angutimmarimut. Minik Dahl Høegh teqeqquani. Pele Lynge. Ja, isertittuuvoq. Torrassuaq Pele Lynge. Kalaallit siuarput. Målerpaaluupput aasiit isertinneqartut. Ippassaq mumipput 15-15. Sakkukilaarpoq. Suu. Asseeriarneq taama sakkortutiginngikkaluarpoq. Akutaanni. Sakkortunerujorujussuit nunani allani Champions League-kikkunnut VM-ini aammalu nunat soorlu Danmarkiinnarmiluunniit tassanilu. Suu. Unamminerni asseeriarnerit sakkortunerujorujussuit. Isak Olsen! Torrassuaq. Suu, kisianni aamma eqqummaariffigineqaleraluttuinnarpoq. Saniani ajatsisut taakkua minutsini marlunni kinguneqartuaannarput. Kisianni saavati Isak! Assa! Torrassuaq. Tassa matuvoq. Anisimaqqaartuusinnarluni iserluarpoq assorujorujussuaq Isak Olsen. Suu, tassa eqqartukkat taanna tapersersornartorujussuuvoq saavaniit, assersuigaangamik ajoquteqanngitsumik sakkortuumik pisinnaapput kisianni sanianeeraangata tassa taanna minutsini marlunnik. Sten Kleist Møller. Ja. Aamma iserpoq torrassuaq. Stenip assa iserluarpoq. Isertitaassaappaat USA-tsinni timeoutertariaqalerpoq. Minutsit 11-illu sekundillu 38 amigaataasut muminnissamut. Assorujussuaq Sten iserluarpoq. Tassa Steni pimoorussiinnaavani ukiorpaaluit tulliuttut iluaqutigisinnaavarput. Suu. Tassa imatut ila, ullutsinni nutaaliaasumik assammik arsarnermi imatut pisariaqanngilaq 2 meteringaassuarmik angissuseqarnissaq. Suu. Savalimmiormiut unammisartuini Sheba Chuku taanna assersuutigiinnarsinnaavarput tassaqaana 1 meter 70 qaangaarsimavaa. Tysklandimi pikkorinnerpaat akornanni unammisartuuvoq. Taavalu Champions Leaguemi Final Fourimi unammeqataasussanngorluni. Pikkorittorujussuuvoq, aamma takusaqarpugut siornatigut qatanngutigiit Miki Heilmannikkut, Nuka Heilmannilu. Ukua 1 meter 90 sinnerullunga angissusilinniit mikinerugaluarlutik qanoq sunniuteqallaqqittigisut. Suu. Sten Kleist Møller aamma taamatut ingerlaannassaguni ilaana pissanganarserivippoq. Kuutaap ajorkornersuarpaa torrassuaq. Pele Lynge. Kisiannili assertilluni. Kuutaap ajunngivissumik arsaarpaa aatsaaginnaq. Isak Olsen! Isak arsarluarsuarpoq. Tassa ujammimik angerlaasserusuppoq. Målimiittut tamarmik. Assut tamarmik. Aappaa arsarluarpallaanngippat, paarlatsippat aappaa arsarluartoq tassa målimiittut tamarmik iluaqutaarsuarput. Siaarnerunissaq Minik Dahl Høegh kaammattuutigivaa. Aammami inissarsissitingajavippaa. Suu, Stine pulangajaavittaraluarpoq sukkanermik. Upperalugu siumut ingerlaniinnaruni tassa pulallattaanerulaarsinnaavoq suli. Aamma misilittagartusiartornermini taakku suli siuariartorusaassaaq imminut ilikkariartornermini. Aamma angunniunnerit tulliuttuni Marco Geislerikkut. Aap. Kaali Fleischerikkut allarpassuillu periarfissanik ulikkaarpugut. Arpariarfissaata tungaanut Minik Dahl Høegh inissilluarami kukkusutut USA-p arsartuisi ilaat najorneqarmat. Assut team timeouternerup kingorna kalaallit assersuinerat iluallaqqasorujussuuvoq. Mikia Heilmann anisimammersoreerluni takanna iserpoq, Minik Dahl Høegh qasuersaalaarallarpoq. Ukua USA-p arsartui angisoortaqartiteraluartut ukua aalissarissortattut unammillukuttoorsinnaavaat. Miki. Sunaana aamma siggassutigiga. Assorappallaanngikkaluarpoq. Oqilasuunik takujuinnermut. Tassa. Nukillalaarnartassooq nammineq nalunagu dommerip aalajangiinera eqquissunngitsoq. Uanilu Isak Olsenimut iliuuseqarfigiuminaappoq una pisoq. USA unamik ataatsimik kingorsimalaalerpoq, minutsit arfineq-pingasut sekundit 35 amigaataasut muminnissamut. Minutserpassuinaasiit ingerlapallareerput. Malik Andersen, torrak. Torrassuaq, assersassarterfigineqannginnami. Tamanna atorluarlugu isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Kalaallit tungaanniit imatut kukkuluttorneri amerlanngillat. Ilaa, massakkut. Ippassami sanilliullugu. Suu. Arsarnerat isigalugu assut nuannerpoq. Una unitsilluarpaa kisianni kingusinaarfigisuungajavippoq. Suu. Anissitaalersorigaluarpoq allaat. Alloqarpallaarami. Aamma alloqarpallaarunanngikkaluarpoq. Aajuna. Jaa, torrak. Kalaallit pingasunut siuarput. Muminnissaq qanilliartortillugu ippassaq 15-15 mumipput. Mumereernermi nalliunnartumik nalingeeqaat. Suu. Arlaat siuartut alla. Arlaat kinguninnguamik siuaqqalertarlutik. Uani kalaallit siuaqqarusaarnerat sivitsorpoq. Qujanartumik. Aamma ippassaq annerpaamik måli pingasut. Isak Olsen. Olsen. Tassa torrassuaq. Qassit procenteqqagaluarnerpoq? Ja, 7 procent qaffasissorujussuuvoq. Naluara arfineq-pingasoqareernersoq aatsaat isernersoq. Isertitseriarnerpassuit asseqattaarpai. Minutsini marlunni anisitaasortaqarput USA. Immaqa paarlaanerliortut. Paarlaanerliorpasikkamik. Qujanaannarpoq. Milan Olsen takanna iseqqippoq. Atorluarniassagaat. Ilaana. Annerpaamik ippassaq pingasunik siuaqqaannarnikuupput tassani 20-23. Kisianni amerliseqqilaarsinnaaguni massakkut. Unali iluatsinngilaq. USA aamma minutsini marlunni anisitaasortaagunarpoq kukkunngikkuma talerpiata tungaani kisianni teqeqquaniittoq. Aap. Assorsuaq måleriallaqqippoq aamma kisianni saamiata tungaaniittoq. Teqeqquaniittugissaarput aamma USA-kkut. Iisaamaasiit asseraluarpaa kisianni kukkusutulli taanna sioqqullugu naliliisoqarpoq. Isak Olsen assorujorujussuaq arsarluarpoq. Suu. Akutaaneq Mikimut. Minutsini marlunni anisitaassaaq aamma assortunngivippaa. Kingusinaarfigalugu kiinnaatigut patittoorunaramiuk. Takanna Miki Heilmann kiinnani patissimalaarpaa. Assersuisut sisamaannaagallarput taanna pinngitsoorani atorluartariaqarpoq. Uani maluginiarpara inatsisi imaluunniit maleruagassat malillugit aggertoqarpat anisimasussaagaluarpoq. Akiba Lennert. Uanili. Suu, anisimasussaagaluarpoq saassussinerit pingasut. Suu, Miki Heilmann. Miki Heilmann. Ikiorneqariartorami. Suu. Taavalu aggersassanerlugit imatut apereqqinnani. Aap. Aggersaaginnarluni. Aggersaaginnapajuk inatsit imaluunniit maleruagassat nutaannginnerit malillugit. Dommerit pikkorinnerpaarsuunngillat. Suu. Kisianni dommerissaqarpugut unammersuarnik ingerlasinnaavoq taanna dommerit pinngitsoorneqarsinnaannginnamik. Målmandi anisimammat Iisaap arsaq. Ai, timimini apuinnarpaa. Sakkortunerusuusaartitsisoq una USA arsartuaa una. Tassa allaffigineqarpunga Isak Olsen massakkumut 75 procent, Suersaq 25 procent. Qaffasissorujorujussuuvoq. 75 procent qaffaseqaaq. Aamma. Nuann. Kakkaak. Isak. Sinilluartorujussuussaaq. Ilimanarpoq. Eqqaamarpianngikkaanni arfineq-pingasoqareersut aatsaat Isak isertinneqarnersoq. Suu. Taamaassimassappat minutserparujussuaq ataasiinnarmik isertitsiffigineqarpoq. Pele Lynge isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Taakku Amitovich nummer 14 isersimaqataaqqilerpoq kisianni ullumikkut sunniuteqarpianngilaq. Suu. Ippassaq assersuinermi ajornartorsiortitseqisoq. Kisianni aamma eqqaalaarusunnarpoq, peqquteqarpoq arsarluannginneranut. Kalaallit assersuineri ippassarmi iluarnerujussuuvoq, eqeersimaarnerujussuupput sassartaqattaarneq, ataasiakkaannguit kiserngorutitsisoorlattaapput kisianni annerusumik iluarisimaarnarput isiginnaarlugit. Noah John Davidsen maannakkut isersimaqataavoq. Tassa Akutaaneq Kreutzmann. Usitsinnani sukkatsereerluni arsartiugamiuk taamaasilluni iserteriarluarpaa. Amitovich. Isak Olsen. Isak Olsenertaqarpugut. Pisassaanngilaq. Aaralluarpaat. Milan Olsenip titarnerup killinganiittoq uani tigulluataartupilorujussuuaa. USA-p arsartuisa mumikkuni Isak eqqaallattaaniarunarpaat. Suu. Immaqa aperissappoq qanormi måleriassagatta. Suna tamaat tigoorarpa. Kalaallit akiinnarumaarput, no way. Malik Andersen maannakkut isersimaqataavoq. Sten Kleist Møller. Aamma anisimammersoreerluni iserpoq. Tassa aamma mumereernermi soorunami qanorluunniit suli pisoqarsinnaammat taamatut taarsiillattaaneq ajunngivippoq. Malik. Nukiit. Ja, torrak. Isertillugulumi. Malik Andersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Kalaallit målinik sisamanik siuarput muminnissaq qanillilluinnartoq. Saassussinerit taamaattut amerlanerusut iluassaqaaq taamatut utaqqimaarlutik ammarsiillugu måleriaannapajunnatik aatsaannguaq kusanartorujussuarmik naammassilluarpaat. Amitovich isertitsivoq aamma naaperiarneqannginnami. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Malik Andersen tassa taamatut atugassaagami inissaliullugu. Taava arpareerluni måleriaraangami ulorianartorujussuuvoq måleriarneri. Inissalerneqaraangami tassa. Aamma rundgang. Akutaani Kreutzmann. Akunnattuuallakkamik. Iisaaqa. Oj. Iisaaqa isertitseqqippoq muminnissap qanillilivinnerani målinik sisamanik siuaqqaleraluarsinnarlutik maannakkut. Iisaaqa qanilliimeqqavoq, sekundit 30-annanngorput muminnissamut. Tassa oqaloqatissagut neriussaanga suli taamaaliorusussasut. Aap. Piareersimassaagut. Sten Kleist. Ja! Sekundit arfiniliinnanngorput. Torrak. Tassa muminnermi kalaallit siuaqqapput 15-eraarlutik, USA 12-eraartoq. Ippassaq muminnermi tamarmik 15-eraaqqallutik mumipput. Takanna arsartutta tupinnanngitsumik. Isak Olsen tuiatigut pattalaaqattaarpaat, neriuppugut una assiliivik uniimisillugu. Inissisimatikkumaaraat, tassami apersuineq iluatsissinnaassallugu neriuutigivarput, taakani Minik Dahl Høegh piareeriartorpoq, taava Atortorissaarutit pitsaanerpaarsuunngikkaluartut atorlugit taamaattoq apersuilaarnissamut maannakkut piareerluinnalerpugut. Minik Dahl Høegh takanna aamma Sten Kleist Møller apersorneqalaassallutik piareersimapput. Takanani Minik nikorfaannariarussi isigisinnaavatsigit. Minik Dahl Høegh, tassa maannakkut 12-15-imik siuaqqavusi. Minutsit ukua 30 siulliit eqqarsaatigalugit ippassamut sanilliutissagukku qanoq maanna inissisimaneq illit oqaasertalersinnaaviuk? Tassa immaqa oqaatigineqarsinnaavoq ullumikkut imaanut nukissaqarnerilaarluta arsarpugut. Aamma immaqa eqqaaneqarsinnaavoq uani allanngortiterilaarneq aallartinnermi taavalu immaqa taarseraaneq inunnik nukissilimmik arsartitsineq taanna aamma apeqqutaarpasippoq. Taavalu aamma immaqa pissanganaq iginnikooriaratsigit arsarneq immaqa tiiartuapilertut taama oqaatigineqarsinnaavoq. Taava aamma ukua inuusuttortagut ataasiakkaat akisussaaffimmi angisoorujussuarmik tigusipput. Taanna tigusineq akisussaaffimmi. Naammassiartilerlugu nuanneqaaq. Aap, assorsuaq paasinarpoq. Sten Kleist Møllerikkut assorsuaq takulluarnarput. Minik Dahl Høegh, tassa ippassaq USA-mi arsartoq nummer 14 Ahmetovic arsarluataartupilorujussuuvoq, ullumikkut malunniuteqarpianngilaq, taanna arlaatigut piareersarfigisimavisiuk? Tassa immaqa ataatsikkut oqaatigalugu piareersarsimanikuuvugut uani oqaatigilluinnaratsigu unamminermi amerlanerpaat imminut kukkussutigut pisuullutik ajorsallattaarnikuuvugut. Aamma Mexicomut ajugaanerput annikinaalaarnikuuarput immaqa imminut kukkussuterput eqqarsaatigalugu amerlavallaarmata. Ullumikkut uagut immaqa immitsinnut imminut qiviarnerilaarpugut, pisissaatitaasut tassa taamatut portusoorujussuarmiipput, 2200 missaat portussuseqarpoq manna, sakkortoorujussuuvoq appaffigalugu, saniatigut silami 32 grader, haaliilua immaqa 40 grader. Taava sakkortoorujussuuvoq manna arsarluni. Aap. Kisianni taakku. Aap, oqaloqatigiikkiartulivikkassi Sten Kleist Møller aamma angumerilaartariaqarparput, arsarluaqaaq ullumikkut aallartilluarpoq. Sten Kleist, siutequt. Atisilaanngualaariarlugu. Steni tassa ippassaq immaqa isersimanngitsuusavissinnarlutit ullumikkut isersimavutit, ullumikkut arsarnerit illit qanoq nalilerusuppiuk? Stine oqaloqateqariartupallattariaqarami taamaattumik maannakkut Suersaq Bom Nathanielsen oqaloqatigissavarput. Suersaq, tassa VM-imut nunat allat unammineranni peqataaqqaarnerit siullerpaaq, maannamut ingerlasimanerit illit qanoq nalilerpiuk? Sorsuaq pikkunarpoq. Sungiusaqataani aatsaat Danmarkimut tikikkatta siullerpaamik holdi takuuffigalugu aallartippugut. Taamaattumik tunniussaqarusuttunga kalaallit tamassi sinnerlusi tukataartorujussuuvoq, holdi ingasaqaaq, tuttuusimaarnaqaaq tamaaniipput. Tassa taamatut iserluaqattaarnerit ilinnut misigisaq qanoq ippamita? Misigisaq assigiinngillat, killitseqqanerit, nuannaarujussuarnerit, asuli ikannerit nassuiagassaanngillat. Tassa una tassa nunanut allanut unammiartornermi siliineq siullerpaaq. Siunissami aamma sungiusarnerpit suli aallutiinnarnissaanut piumassuseq eqqarsaatigalugu una qanoq tunisiva? Piumassusininnaqaaq assorujussuaq. Siunissamullu suli tunniusseqqinnissanni nikissakka atortuassavat. Aap, tassa oqaloqatigiittunut aamma peqataariartortussaagavit. Suersaq Bom Nathanielsen, arsarluaqaatit, pikkoreqaatit, qujanarlu piffissaqaruit maani aamma oqaloqatigineqalaarnissamut. Suu, qujanarlu. Taava tassa oqaloqatigiinneq pereeriarpat taava maani minutsit tulliuttut maanngaanniit oqaluttulerlugu malinnaanerput kipisikkallalaariarlugu piareeqqileriarpata Mexico Citymi kalaallit aamma USA unammisut malinnaaffigeqqilerumaarpagut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.